Busal po kasama ko guys. Hago. Ah, di ko na maibot no. Ah. So lagi mo. Ako matigom na no. Ay gubang kapasitor. Ay gubang kapasitor. Ay na gidok-dok na. Ay. Okay pa naman eh. Kuhaan naman sa katong isa o katong dress babaw. Kani okay ra ni. Tur naman. Ah, nahubag. Hubagan. Hubagan. Mandili ko.